Marturo na posea ni hasitona ni haluao alani haposeulima Jesus asamalua ho isi di bagasuno tapi di malituki na pasiang asahoro ni dipujianmu di teman-teman di dunia ini warhuma akka bagabagatu di jolo di akka baber ibana Saimangan dosogot akan nadamani jalan utama. Ikon mang jim di Jahobado akan na uso-uso di ibana. Sayumit sa dorohamuna sa leleng-leleng. Ingoton ni siniliat portipion mai. Gabe mulak mana sida tu Jahoba. Jalaman somba tu jolong dosogot sude akka marga ni parbene. Ai Jahoba dona punahara jauh jala panggonggong di akka parbene. Asadun di begina sida hatani rajai lau mana sida anggo bintangi naun di dana sida hian di tamahar sarani sai bintang sida domse rasi rasa sangat di konstitusi di ingatan tidak danaki marnida bintangi masalah hukumar rohana sida Betahamu idahamu masada harap napa buah suwe parulauki atiktum Kristus ibana gageruan manasida sian utai lau manopot ibana Dogi toropan donasida nagabe maseda alami hatani Yesus gabe didok nasida ma kumpurguri dambe alami pandokmi kumbai na persea Aiduma hubegin jala hutan dahami sendiri ibana duduku si palua kepertian Gabe di alusi Simon Petrus ma ibana Tungtu ise mahami laho ale Tuhan dihodo hata hamuluan sisa leleng-lelenguna jalanunga haporseai jalan hutan dahami hodo nabagia ni debata Unpe ale debat kami setan hormat yang mina poso robot berwenai jangan pahen ma masih mandang bohi di atas inganan kabar loro namun terulangi alani Tuhani Sai paeleng mga pindo alay ni badakto jala tamihan sa tonggor mamatan jala ida mahamamangulami doon utay ng karbuar tuguar ay dada mga sahol hati orang nami hami masubaw ay huy nami tujulong dibuhin mga sahol asin rohan at kanagulangin Ale Tuhan saya tani mama Ale Tuhan saya marpamula di maroham Ale Tuhan saya para dede memai jala paduha unang pagalir ala diri ale di bataku ale nak